Видеоны бастамастан бұрын, достар, менің ВК парақшама тіркеліп кетіңіздер, менің ВКонтактеде парақшам бар, достар, білмейтіндер олса келіңіздер, бұл жерде 37800 жазылушы бар, Алик Кезет ресми парақша деп өстіп дәл осылай іздеңіздер, бұл жерде деген өте керемет жазбалар, достар, өте әдемі фотолар, және атсалысып лайк басып атқандарыңызға өте-өте ризамын, достар, өте керемет, 1000 лайк, 2000 лайктан астан басып жатырсыздар, және өте керемет дұғалар өте әдемі, достар. Келіңіздер, осы менің ВК группам тауып алыңыздар, сілтемесі төменде болады, немесе поисктен іздеп тауып аламыз, достар. Давайте видеоға сәттілік. Ассалому алейкум, достар, сіздермен бірге Алик Кезет. Бүгін біз орман деген ойынымызды жалғастыратын боламыз, достар, сіздерге көп-көп рахмет, лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға өте-өте ризамын, достар. Біз ары қарай жалғастырамыз, сіздерге көп-көп рахмет. 11000-12000 лайк басып атсыңдар, және видеоны деген трендке шығарып жатырсыздар. Әр видео трендке шығып тұр, достар. Рахмет сіздерге, өте-өте ризамын, достар. Бүгін біз орманда деген балық аулауды көрсетем. Сендерге көп айтып жатыр, қысты көрсетпедің деп. Мен көрсеткен сияқты едім, білмеймін, есімде жоқ сол. Қыс деген, достар, міне, бұл жерде қолың уже тоңат, қараңыздар. Уже кәдімгідей үсіп кетеді мына жерде деген қыста, міне, қар кәдімгі. Бірақ менің ізім қалмайтын сияқты, артымда із қалмайды. Тек қыста не бар, достар? Қыста деген қабандар болады. Біріншіден, екіншіден енді андай не болмайды. Андай бірдеңелер болады, қысқы жануарлар. Айу, анау, мынау енді ондай орманға салмаған. Қыс деген осындай, міне, осындай болады. Бірақ мына қыс емес, мынау ар жақта да қыс бар, достар. Қараңыздар, төбіне ар жақта үлкен аппақ тауды көріп тұрсыңдар ма? Міне, қабандар жүр. Мыналар адамға тиісет, жабайы қабандар осылар. Әне, өй, кет! Не бол? Мынау тиісет, қараңдар. Сойып жейміз ба? Давай, бергелші. Маға тиісші. Келші, қинаш мені, ұршы, сүсші. Әне, әне, жынданды, достар, жынданды, қараңдар, кеатыр. Менің үші экранды қараңдар, ой! Өй! Мен, қабандар, жынды дейм, достар. Бергел. Бергел, қабан қойық. Так. Мә, екі өлеп, достар, екі өле жабысы отырналар. Өлмейді бір жаман, басымды айналдырмашы. Айналы отырған дейсі адамды. Тәк, келін, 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 күтем, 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 кел, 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 кел. Бұл жақтың қысы деген өте салқын болады, қараңыздар, өзі мұз болу атыр. Бірақ бұл жерде аборигендер бар ма, оны білмедім, ал, достар. Бұл жерде жабай адамдар бар ма, жоқ па, оны білмедім. Тәк, ол үшін қабандар өлмейді екен, қабанның етін жей алмайтын болдық, өкінішке орай кеттік. Біздер сосын балық аулауды көрсетем, достар, сендерге мынау ғой, жаңа ұрған, бергелші. Мешок. Уақ, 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 өлді, өлді, достар, міне, смел лайктан басындар. Вот қабанның етін жейміз қазір. Вот миясы. Қайда? Ну, сеймай қалды кешегі, бізде крокодилдің де еті бар қолтырауының. Так, бір қабанды жеп алдық. Етін салып алдық, енді қазір жейміз оны, достар. Сосын сендерге қазір бір қайық көрсететін боламыз, достар. Қайық салатын боламыз, үлкен мұхитқа барайық. Бірінші, теңіз ба, или мұхит ба, қараңыздар, бұл жақтың тауы қандай өте әдемі. Вау, жап-жасыл кәдімгідей. Мына жерден құласақ біз өлеміз ба? Әлде өлмейміз бе, өлмейміз. Жота бит-бит-бит-бит-бит тіріп түсуге де болады негіз. Сосын тағы да бит-бит-бит. Опа, міне, достар, түф, мына көлді қараңыздар, әдемі. Өте әдемі, достар, қараңызшы, погоды, мына жері өте әдемі болып тұрды, погоды да бір түрлі бір бұлттан тұрма, бір тұмандан тұрма, қараңыздар, әдемі көрінісі, екі таудың ортасында көл болса, өте әдемі көрінеді, достар, қараңыздар, өте әдемі салыпты, негізі. Енді біздерге қазір мұна жаққа мұхитқа барымыз керек, ар жақты уже қысқы тау бар екен, достар, міне, бұл үлкен алып жатқан мұхит, немесе теңіз. Мә, нанғара, достар, көрдіңдер ма? Нанғара, нанғара. Мен? Нағыра, нағыра, судың дауыш шығады, бір екен, суы мұна жерде қалып қойған. Нағыра. Шынды. Так, өйкет. Осылар жаманы. Так, ол үшін, достар, сімен лайктарын басынар, кәз біз қайық салатын боламыз дедік қой. Оны салу үшін біздерге кәз өткіземіз, өткіземіз. Өткіземіз. Өткіземіз, олына жақта болу керек кәз. Міне, жеттік, достар, қайық басқа бар ма? Жоқ. Так, мынау кәдімгі құрттай қайық. Бұда негізі жүзет, қараңыздар, оп. Бұғанда ағаш салып не істейсіндер, міне. Бұлай жүргіземіз, қалай жүргіземіз, міне. Жүрші ішін, дей. А, бейтін мүшік мен екен. Түф! Қараңдар, достар. Жүзіп бара жатырмыз біз теңізге, кәдімгідей. Өте керемет, қараңдар.
өйсіп жүзуге болады негізі деген ол қайық. Так, жағаға барайық қазір. Туф. Өте әдемі, қараңдар. Асты қап-қараңғы теңіздің деген қорқынышты болады негізі ол деген. Так, енді біздерге одан да үлкен қайық салуға болады достар. Қараңыздар, Nautic адамдарды таситын құрттай қайық бұл. Былай-былай ана жаққа, мына жаққа барып келетін қайық. Және мына үстінде үйі бар қайық бар екен достар, қараңдар. Міне, салынасың ба? Вот, міне достар. Вау, смел лайктан басыңдар достар. Қараңдар. Жынды мына жерден де мінуге бола ма? Ей, міне алмаймыз ба не? А, міне достар. Вау, ішінде үйі бар, қараңдар. Өте керемет, ішіне жиһаз салып қойған ғой негізін. Қараңдар, қазір салып қояйын. Салып көрейік, қазір так, мынау қайықтық екен. Аха, біздерге қазір енді так. Не қайда, диван қайда? Міне достар, диван салуға бола ма? Әлде болмай ма? Болмайды екен достар. Болмайды екен, что-то. Болмайды екен. Так, ол енді ол болмаса от жағуға болады екен. Тек ішінде от жағуға болады, оны істеп қой. От жақсың, қараңдар. Бұл жерде физика қайда жатыр деймін да. От жағамыз, еще ағаштан жасалған неміз жанбайды. Қараңдар. Мықты ма? Кәдімгідей от жағамыз, бірақ жанбайды біздің неміз достар. Смело, қараңдар, әп-әдемі қайық болды. Мынандай қайықты көрдіңдер ма? Және одан да үлкен қайық бар, қазір оны да көрсетемін достар. Мынау деген, короче, үй қайық. Үй қайық дей ма, қалай айтады? Өте әдемі достар. Так, екіншісі, үшінші, енді үшінші біз мынау қайық деген. Мынау балшой дейді достар, балшой. Бұл деген адам таситын ой деймін. Достарыңызбен қараңыздар, қазір мен балтамды ұстаулайын, а то ыңғайсыз достар. Міне, бұл балшой үлкен қайық екен. Анау жүре ма бірақ? А, мынау да жүреді достар, қараңдар. Мынандай айдап көрейік, қазір жүргізіп. Так, бүйтеміз, алға қарай. Ей, а, мынау қапталға қарай жүреді екен ғой. Ха-ха. Қараңыздар, достар, достармен ойнасаң өте керемет болады. Ертең ойнаймыз, бұйыртса сіздер смел лайк бассаңдар. Біз осы қызықтардың барлығын өзіміз көретін боламыз тағы. Мынау қалай жүзеді екен? Мынау алға қарай жүзеді екен бұлай. Міне достар, смел лайктан басында қазір біз жүзіп көреміз, көп жүземіз. Бұның екі адам болып тез айдауға болады екен жылдам. Қараңыздар, екі жағында да бар. Өте керемет. Енді бұл жерде бітті ма? Аха, мынандай мос қоян. Мынандай мос салуға болады. Қайықтар тұратын тип андай. Соған мінетін сондай бірдеңе ғой. Ал мына жерде не бар достар? Бұл жерде мынандай осыдан аборигендер қорқады дей ма? Сондай қараңыздар достар. Фу. Мынан деген жаңа аборигендер атака жасайды ғой. Жабай адамдар осын солардың қолдары, бастары қараңдар. Соларды өлтіріп бұл жерге әкеліп қоясың. Біз оның етін, ана аяғын, қолын жеп жүрік қой, міне өйстіп өртеп жібересің достар. Сол кезде өртеп жүргенде аналар қорқа ма, сондай бірдеңе қасыңа келмейді, сонда үйіңнің қасына өртеп қоясың. Қараңдар, қызыл кітап кәдімгі қанмен боялған. Және ары қарай не бар? Ары қарай енді мынандай бірдеңелер бар. Сосын деген мынау капкан веревка дейді достар, қараңдар. А, анау кешегі екен ғой да. Өте керемет болды да кеше, епті. Тағы көреміз, қазір біз жүземіз дедік, айтпақшы бір жаққа жүзіп барайық, жүр қызық үшін. Бізде уақыт көп. Балық, балық аулау керек еді негізі. Айтпақшы мен қабанның етін жеймін дедім, мына қараңдар, мынау физиканы көрдіңдер ғой. Так, қабанның еті деген міне бүйтіп те алуға болады, міне. Міне, қабанның еті қазір. Крокодилдің еті де бар, осының ішінде қабанның еті де бар. Барлығы да бар. Міне, екеуін жеп аламыз қазір. Мәме, үшеуін де салып жіберейік, от салып жіберейік кішкене. Өте керемет, пісе берсін. Піскенше біз жүзейік достар, кеттік. Еду-едуға. Кеттік. Өте керемет достар, қараңдар. Уже астын қараңдар. Мұхиттың кәдімгі астына түсіп көреміз, не бар екен астын. Астын түсіп көретін боламыз. Ей, біз қалай кетіп баратық. Айналайын, былай бұрылшы. Астын қараңдар. Көк күмбек өте әдемі. Так, мен нем піскен сияқты. Піскен сияқты пісіпті достар. Міне күйіп кетеді, мынаны алмасаңдар. Бұл қап-қара болып күйіп кетеді, сосын жей алмайсың. Сосын жүресің, дым істей алмай. Так, сондықтан міне қараңдар. Опа. Опа. Төртеуін жеп алайық, бір семіріп өзіміз жүріп қосай. Міне қабандікі де кетті, крокодил де кетті, қазақпыз ғой енді, бәрін жей береміз дейсің ғой. Барлығы зат жей береміз ғой, біздерде сол пицца жеп тұрып, не шай ішеміз, шайдан кейін коланы іше береміз, бәрібір ғой, торт жейміз одан кейін. Сондай достар. Так, мынаның астын қазір бір тексеріп көрейін. Мына қайық қалай қарай жүреді? Өте әдемі екен қараңдар, еще үйі бар ішінде кәдімгідей. Өте әдемі. Қазір енді мынадан сүңгіп көретін боламыз. Ой, астында дым жоқ қой мынаның.
мен катавистикиндей асты әдемі шығар десем, или әдемі ма? Диханиямыз бітеді, жоқ, мұнан астын адам жоқ екен, достар, қараңдар теңіздің. Ой, а біздің көлеңкеміз ба? Қайығымыздың тәк, шық-шық-шық-шық-шық, мына жерде қайық болу керек. Хотя акула салып қою керек, акула бар мына жақта, бірақ өліп атқан акулалар, акула ма, кит па, акула акулалар бар. Бірақ өліп атады, достар, оны да көрсетермін ертең. Тәк, кеттік, ары қарай жалғастырамыз. Біз жағаға шығып алайық. Өте керемет үйлер, қараңдар. Біз мен аңғары жүзіп кеткенді қара. Асты суға батып кетер, жаңа суға батып кетіреді, бүйтіп қарамай тұрып қарап қаласың. Жоқ, онда да істемейді екен. Жаңа су кетіреді, үстінде суда батып кетіреді. Енді қазір нормальный. Жаңа фантастика болып кетті ана арт жақта. Так, біздер уже қысқы тау жаққа жақындап қалған сияқтымыз. Бұрайық былай қарай. Өте әдемі екен, достар, қараңдар. Кәдімгі шынымен. А, міне-міне, достар, қараңдар, суды қараңдар. Ағаштың үстіне басып кетті аңғара. Онда да бәрібір жүре береді. Бас, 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 бат, басақ болды бізге. Так, алдымызда бірдеңе тұр, достар, қараңдар. Бірдеңе знак па, бірдеңенің басы ма, найза ма. Сонда бірдеңе тұр, мынау ауыр екен бірақ, достар. О, балық! Міне, достар, балық аулатамын қазір сендерге. Міне, міне, балықтар. О, әдемі қараңдар. Көлді көрдіңдер ма? Өте керемет. Так, біздерге ол үшін мынандай бір қайық салып алайық. Мә, толқын күшті. Так, мына жерге бекейік. Міне, достар, қараңдар. Қазір балықты мынандай неме аулайсыңдар. Менің арманым балық деген болатын ба? Қазір мен орындайтын боламын оны. Қазір қараңдар, достар. Тағы бір қайық салып жүрейік. Мынаққа жетпей тұрып қойшы. Мәссаған, ана секіре аламын ба мен? Секіре аламын ба? Секіресің әрине. Опа, міне, достар, балық. Балық көзім айналып отыр мына жылтырақтан. Қайда кетіп қалды жаңа балықтар? Мә, толып жүр, достар, қараңдар. Хоп. Жетпейміз ба не? Хоп. Мәссаған, балықтың етін жеген керемет, достар, білесіздер. Балықтың еті тәтті болатыны қазір көреміз, достар. Мынау жетпей тұр, чота. Әдемі болған қараңызшы, әп әдемі болып жүр. Кәдімгі қармақ жоқ балыққа. Мынаған секірейік. Қап, ананың астында қалып қойыпты, достар. Мынаны жүргізейік онда былай. Әдемі, ана көлден де аулауға болады негізі. Онда аулаймыз қазір. Көрсетем сендерге барлығын. Так, міне, міне, міне. Бері кел, бері кел, бері кел. Шабақ. Келмейді, достар, май шабақтар. Шабақ. Қайда? Азайып қалды үш, достар, қараңдар. Артта, артта қалып қойды. Артқа жүр, артқа. Ей, артқа. Айнал, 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 айнал. Айнал. Так. Қайда? Балық қайда? Балық қайдасың? Балық, балық. О, міне, достар. Оп. Оп. Ұстай алмаймыз ба не? Оп. Мәссаған. Қайсы қасына барып көрейікші. Саламалейкум. Мына қараңдар, достар, балықтарыңды әп әдемі болды жүр кәдімгідей. Вау, мына жақта да балықтар бар. Мынаны ұстауға болады, достар. Ұстауға болады. Көлден ұстауға болады негізі, бірақ мен мына жақтан ұстай алмай тұрмын. Оу, жаман секірет. Ұстаймын қазір сағатып, бүйтіп отырып алып ұстаймын. Опа. Оп. Так, та тар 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 тар. Мына балыққа жетем ба? Оу, құрттай қалды. Ай, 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 жетпей тұр, достар, жетпей тұр. Мынауым жетпей тұр. Кеттік онда жағадан қазір заттан ұстайтын боламыз. Жағада да болады кейде балықтар деген. Бірақ кейбір жерде болмайды енді. Мынандай жерлерде болу керек. Опа, мынау тас қой жатқан. Так, кеттік, ары қарай жалғастырамыз. Қазір біз балық көлге барамыз. Бір көлдерде балықтар болады негізі. Мұхитта да негізі балықтар ұстату керек еді ғой. Неге ұстатпайды мынау теңізде? Мұхит дейін ба, көл дейін ба, теңіз дейін ба, білмеймін, әйтеуір. Су, әйтеуір. Қараңдар, мына жерде балық жоқ. Жаңа жерде балық бар еді негізі. Қап, әттең. Әттең, әттең. О, алдымызда. Ой, какие люди. Люди, какие. Қой. Ондай болмаңдар жаман. Тентектік жасамаңдар өйтіп. Я білесіңдер ғой мен деген. Мынау достар, қараңдар, сосын мә шу қарап тұрған. Кел, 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 кел. Come on, let's go. Кел, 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 кел. Қараңдар, достар, қазір мысалы біреуіне торға түсіреміз ғой, қараңдар қазір. Сосын екіншісі өткенде қайда кетті дедік қой. Өткенде қайда кеттік дедік қой. Сол деген достар, неге? Қара құтқарат екен ғой, достар, қараңдар. Кет ары қарай, құтқар ана. Ананы ұрып ұрып құтқарат екен, достар, қараңдар қазір. Ана қара, ана қара, ана қара. Смел лайктарын басыңдар. Ана мені көріп тұр, давай, давай. Тиіспен, тиіспен, тиіспен. Бара бер. Бара бер. Ана ары қарай кетіп қалды. Төне төне қыз келатыр, қыз келатыр, қараңдар қазір. Қыз, қызды қараңдар, құтқарат шығар қазір. Анау жылайды, сөйтіп құтқар дейді екен ғой, қараңдар қазір. Ананы ұрып құтқарады.
Әне, әне, ұрылатып көріндер ма? Әне, әне, ұрылып түсірді көріндер ма? Қараңдар. Мына жерде жібін ұрылып өзіп көріндер ма? Ең жабылады. Жалынмауыз де, кәдің аборигендер. Өте керемет осыр. Мынаны көрек іші кәзір. А, мынау құрылма тосын не еткен? А, ағашқа ұрылатын қой бұл. Ұрма, бауырым, ұрма. Осыны дұрсап түсіру керек, достар. Осыны дұрсап түсіру керек. Қазір мен битем, қараңдар. Битем да. Битем да, достар, қараңдар. Кел, кел, кел. Йо, на қарады. Достар, қараңдар, қалай өліп қалдым, жабысып қалдым кәм. Битіп алам, қазір қараңдар. Идея маған, идея қақ. Қараңдар, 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 қазір, қазір, битем. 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 Кетей. Шынды ма? Міне, битем. Битем. Наны құрам. Қараңдар, қазір, қараңдар, екеу-екі жақтан келет, қазір. Келен майтыр. Әне-әне, қыз кәтір. Ай, мына жақтан келіп қалды. Жалма ұзын, бастар жасайды бұсыр. О, мұны ода жапсып қалды, әне. Келен, сен кезегін қалды, сен қызық, кел. Ах-ха-ха, құрып жетсе алмай қалдым, мұнан кешір. Ана-ана-ана-ана, давай-давай-давай. Давай-давай-давай-давай. Мынаған-мынаған, түс-түс, давай-давай-давай-давай. Ух, тю, жетпей қалды, бұсыр, жетпей қалды. Так, мынаған, қазір перезарядка қоямын тағы. Ал, бұсыр. Келген, міне-міне. Ух, уах, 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 уах. Ай, жандармай. Жандармай. Қалай болды? Мынау қалай кіріп кетті? Йопты, қараңдар, достар. Қалай кіріп кеткен мынау? Қараңдар, тікенек қынау деген. Кәдімгі анадан өтіп кетсе, келеді да ішіне жабысып қалады. Фу, қараңдар, достар. Смело айттырмыз, үшеуін үш жаққа қамақ қойған соң, енді мынаққа біреу келеді да, бүйтіп жабысып қалады. Ух! Қараңдар, достар, қалайсыздар? Жаман зат та, негізі, битінге кәдімгідей. Жаман кәдімгі пышақ кіргендей ғой. Кеттік енді қазір біз деген көлді көреміз қазір. Көл уже түн батып кетті, достар. Біздер ұйықтау керек қазір түн батсын. Смело лайктар басыңдар, достар. Орманда өте қызықты нәрселер көп. Өте әдемі, қараңдар, жаңа қалай ұсталған құтқарады еще көрдіңдер ма? Ол деген мықты аборигендердің бастары жасайды. Абориген дегендерді зерттесек, достар, ежелгі бірінші пайда болған адамдар дей ма, сондай бірдеңе деген екен, достар, аналар сондай. Бірақ білмеймін, зомби болып кеткен ба, оны білмедім ғой. Түсінбедім де. Сондықтан солай, достар, аборигенді бізде қараңыздар биографиясын. Сол кезде жазулы. Так, енді біздер қазір таң атқанын күтеміз, сосын көлге барамыз. Көлден бір балық аулауды көрсетемін сендерге, достар. Смело. Так, достар, келдік, көлге келдік. Бір көл бар екен. Так, енді біз оны аламыз. Мынандай не болады? Міне, достар, бір жер, мына жерде бір балық жүр. Қараңдар. Жаны менің рыбам. Міне-міне. Оп. Опа, міне, достар, смело лайктар басыңдар, ұстап алдым, қараңдар. Кешір, бауырым, кешір. Өте әдемі, қараңдаршы. Керемет емес пе? Кәдімгі, міне, жарыққа апарайын қазір, міне, достар. И, жаным, жаным, жаным. Міне, бүйтіп алып аласың, сосын тағы да қазір. Әдемі балықтар болу керек, бұл жерде әне жүр, әне-әне, қызыл балық. Міне-міне, достар, қараңдар. Жаным, жаным, жаным. Не, міне, міне, міне. Өте керемет балық, достар, қараңдар. Өте жыбырлайды, жыбырлайды, сосын өледі. Эх, бедняга. Кешір, жаным, кешір. Ха, маған қарайды, не хабар, че там деп отыр ғой. Міне, достар, қараңдар, бүйтіп бүйтіп қарауға бола ма? Міне, өстіп балық аулайсың, бұл жақта өмір сүресің, сөйтіп, достар, кәдімгі жабайы аралда. Міне, тағы біреу жүр. Ох. Ой-ой, мә, балық көп екен, достар, қараңдар. Ұстай алмай отырмын мен енді. Так, мынаны аулап алайық. Опа, міне, достар, смело. Ух, жаным, жаным, жаным. Жаным. Жаным, кім келгенін көрдіңдер ма, достар? Қараңдар, екі адам кетіп бара жатыр. Адам емес бұлар, бірақ. Кет жоқ бұл, екіға көрдіңдер ма? Жаным, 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 балықтарым. Кәп, балықтың етін жейтін боламыз, достар. Міне, құттай балық кетіп жатыр. Берген сенде, ей, жаным, менің жаным. Болды, балықтар сыймайды, достар. Босына өлтіріп жатырық. Мә, мынау да қызық болсын. Жүр, мынаны алып жүреміз, былай қарай қазір. Пісір боламыз, крокодилдер жүр мына жерде. Жаман, достар, жаман. Так, крокодил. Қолтырауын, так, оны енді от жағатын боламыз, достар. Смело, қараңдар, балық. Ағашпен даулайсың, ұрық боласың үстінен. Тарс еткізіп кәдімгідей. Өте керемет болады екен. Так, енді біздер қазір оны
Оны мына жерде крокодил жок па? Жаман осы крокодилден коркатын болдук. Ана аралга барып жеттиңдер мен. Кытта кандай арал тур экен. Эх, менин балыгым кетип калды колунда. Ой! Балыгым кайда? Балык кайда? Жок балыгымды калкпайт балгасы суунун астында. Бийик бийикти карап алайын. Жок балык жок болуп кетти. Так. От жагатын болабыз казыр. Биз мына костер жагайык, манагыдай. Мине. О, мне достар, енді балық, мне достар, балықтар. Вау, вау, мне достар. Опа, бір балық, екі балық, үш балық. Үш балық бар ма менде? Бітті балықтар. Так, мыналарды киіп аламыз. Киіп аламыз. О, мне достар. Енді балық жейміз, қазір мен деген кәдімгідей. Отырып, бір рахаттанып жейін да, бір балық аулағасын. Ауладық қой енді сол. Қазір, қазір, қазір. Міне. Бүйтіп, уақ, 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 бүйтіп, отырып, асықпай, о, пісті, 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 қараңдар, достар, балық. Енді мынандай қып-қыз болып кетеді, өз жерін дұрыс істемеген екен, балықтың суретін салып қойса болады ғой. Бір әдемі балық жеп жатқандай, қып-қызыл ет жеп жатыр, білмеймін не жеп жатқанымызды. Қараңдар, бір балық пісті. Қазір ана балық енді біз тойып тұрмыз ғой, ана балықта қара пісіп тұр, қазір қараңдар, жемесек. Ой, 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 ой. Ах, уақ, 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 жақында болмайды. А, дейді. Қараңдар, қазір, но пісті. Қазір мен отырып көрсетем, қазір сендерге. Қараңдар, қазір күйіп кетеді бұл деген. Күйіп кетеді. Қараңдар. Қазір міне балықты көріп тұрсыңдар. Оттан алмасаң, егер тамақты, кәдімгі шынымен істеп қойған физика бар бұл ойында. Және қысқа барсаң тоңасың. Өте керемет. Бірақ жаңағындай физика жоқ енді. Ағаштың үстіне от жаға бересің, рахат. Қандай ұт болса да қазір ей ана балық жегін келіп тұр екен қараңызшы қызарып әдемі болып пісіп бара тұр қараң қара күйіп жатыр уже қаңғара білініп тұр ма достар қараңдар уже жаймен жаймен күйіп сарғайып жатыр давай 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 қазір қап қара болып кетеді әне күйіп кетті уже онда да біздің асық ашқарақ жей беретін қараңдар достар қақалады сосын блялялақ дейсің қақалмайды екен достар кейде сөйтеді міне достар сынмен лайктарын басыңдар ормандағы өміріміз осындай тағы да ойна десеңдер тағы да бірдеңе тауып ойнайтын боламын достар егер болды десеңдер онда осымен тоқтаймыз достар болды осыдан кейін егер шығып жатырса достар шығып осыдан кейін тағы бір бөлім бұйыртса шығып жатырса онда жалғастыра береміз енді шықпай қалып жатса ертең іздемеңіздер онда болды деген сөз достар соңғы деген сөз сондықтан давайте жаңа ойындар ойнайтын боламыз осымен біздің орманымыз аяқталған сияқты енді аяқтама десеңіздер онда давайте бір 10,000 лайк смело баспасаңыздар тағы да жалғасын күтетіндер болса давайте аман сау болыңдар смело лайктарын басыңдар давайте